Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الدين، أعزكم الله. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kita kesempatan dan kesehatan pada malam ini sehingga kita bisa berkumpul untuk mendengarkan ayat-ayat Allah dan mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, jelo ini adalah tanggal 5 Dzulhijjah. Sahih, 5 ya? Hah? Nah. Tanggal ini adalah tanggal 5 Dzulhijjah. Dzulhijjah ini adalah salah satu al-ashhurul hurum, bulan-bulan yang haram atau bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Yang artinya adalah, sesungguhnya jumlah bulan di sisi Allah ada 12 bulan. Jadi, si mbagi setahun jadi 12 bulan ino adalah Allah. Ya. Fi kitabillah, dalam ketentuan Allah. Yauma khalaqas samawati wal ard, sejak Allah menciptakan langit dan bumi. Jadi pembagian setahun jadi 12 bulan ini adalah lekan laeq. Ndeqne lekan nengke. Tapi ini dari dulu, sejak Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan langit dan bumi. Ke, wah pire taun ino Allah menciptakan langit dan bumi ini? Ndeq naraq ite naoq ya. Wah pire taun, wah pire juta taun, wah pire miliar taun umurne bumi dan langit dan bumi ini, tidak ada orang yang tahu. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, "Minha arba'atun hurum." Di antara 12 bulan ini terdapat empat bulan yang haram, bulan yang mulia. Leq empat bulan ini, ndeq de kanggo besoal, ndeq de kanggo tumpah darah, ndeq de kanggo gaweq dose-dose secara umum. Dose ndeq tekanggo gaweq ie sepanjang taun, setaun ino full ndeq tekanggo gaweq dose. Laguq leq bulan-bulan ini tekenain siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegasangnain siq Allah. Ya, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Jangan kalian menzalimi diri kalian. Ndaq pade gaweq dose leq empat bulan ini. Apa empat bulan ini, bapak-bapak dan ibu-ibu? Bulan yang empat ini adalah pertama, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, kemudian apa? Bulan Rajab. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini adalah bentuk kasih sayang Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala taoqne ite ini ye lueq dosente. Kemudian ite ini, ite kurang beristighfar. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala araqangne bulan-bulan si mulia maraq ini. Leq dalem bulan-bulan si mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala melipat gandakan pahala-pahalante. Ya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Jangan kalian menzalimi diri kalian di bulan ini. Nangke itu bulan Dzulhijjah. Selesai bulan Dzulhijjah, araq malik bulan Muharram. Ya, ini kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, bagaimana sikap seorang muslim dalam bulan-bulan yang mulia ini? Pertama, harus tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taubatus sadiqah. De tobat dengan sebenar-benarnya tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah? Karena manusia ndeqne mauq taufiq lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dosa-dosane. Ya, ite ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne sadeq ite taufiq karena ite ye lueq laloq dosente. Dan musibah yang paling besar, bapak-bapak dan ibu-ibu, adalah apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne sadeq ite taufiq gaweq pegawean-pegawean si bagus leq bulan ini. Ndeqne sadeq, ndeqne tulung ite gaweq ketaatan-ketaatan leq bulan ini. Ya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, pertama kita harus bertobat kepada Allah dengan tobatan nasuha, sebenar-benarnya tobat. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma asabakum min musibatin fabima qaddamat aydikum." Musibah apa saja yang menimpa kalian, maka itu adalah karena dosa-dosa kalian, karena pegawean de ino. Ya, mauq ide gempa bumi, banjir bandang, anak de, seninaq de, atau siapa saja meninggal dunia, kepeng de telang, atau yang lain-lainnya, ino selapuqne adalah karena dosante. Ini selapuqne musibah. Ya, ye telang hartante, ino musibah. Mate anak jarinte atau semetonte atau baturte, ino adalah musibah. Tapi ada musibah yang lebih besar. Apa musibah si lebih beleq ino? Musibah yang lebih besar ino adalah ketika araq bulan mulia maraq ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne sadeq ide taufiq, ndeqne tulung ide gaweq ketaatan. Ini adalah musibah paling besar. Lebih besar daripada gempa bumi, lebih besar daripada musibah-musibah yang lain. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, lueq dengan leq bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini bulan mulia atau tidak? Mulia. Ya, laguq leq bulan Ramadan, ya mangan, tindoq, enggaq ne pegawean. Baca Quran tidak, berzikir tidak, salat tarawih males. Nah, manusia si maraq ini adalah manusia si ndeqne tesadeq taufik, ndeqne tetulung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala gaweq ketaatan-ketaatan. Manusia si maraq ini adalah manusia yang paling rugi. Ya, jadi apabila bulan ini selesai bueq ye bulan ini, sementara ketaatande sekediq, maka rugi dunia akhirat ide. Kenapa? Karena semenit si lewat lekan umurde ini, ndeqne gen tulak-tulak malik. Ya, timaqne ngumbe-ngumbe carande, de berusaha adeqne bau tulak malik si semenit ino, tidak mungkin dia akan kembali. Ya, maka oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, manfaatkanlah bulan ini untuk mengerjakan ketaatan-ketaatan dan mengerjakan amal-amal saleh. Ya. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Jari, apabila araq baturte, araq semetonte, leq bulan ini males ye beribadah, males ye gawe ketaatan, dose tetep gaweqne ye, ya, maka itu adalah syu'mudz dzunub, kejelekan-kejelekan dosa, sehingga leq bulan si mulia ini dia tidak mengerjakan ketaatan-ketaatan. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, apa pengaruh dosa ini? Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan bahwa di antara pengaruh-pengaruh dosa ini, pertama, hirmanul ilm. Dengan si lueq gaweq dosa, kereng gaweq dosa, ndeqne mele jeraq gaweq dosa, maka dia tidak akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Mustahil dia akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Timaqne hafal Al-Quran, hafalne hadis-hadis Nabi ente selapuqne, kitab-kitab hadis ino hafalne. Ya, maka ilmunya itu selapuqne tidak bermanfaat. Lihat, ayuhal ikhwah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Awwalu man tusa'aru bihimun naru thalath." Orang yang pertama kali neraka dinyalakan dengan mereka. Maksudnya adalah telu manusia ini, telu jenis manusia ini, ye si gen jari kayuq bakar api neraka. Ya. Allah nyalayangne api neraka ini. Apa kadune nyalayangne? Manusia-manusia ini. Siapa itu? Salah satu di antaranya adalah warajulun ta'allamal ilma wa 'allamahu wa qara'al Qur'an. Si pertama adalah dengan si belajar, nuntut ilmu, kemudian dia ajarkan, kemudian dia hafal Al-Quran. Bagus atau ndeq bagus pegaweanne ini? Bagus pegaweanne. Ya, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala ketoane ye dengan ini, "Engkau apakan nikmat yang Aku berikan kepadamu?" Apa jawabannya dengan ini? Qala ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu. Ya Allah, aku pelajari ilmu dan aku ajarkan orang lain. Bagus atau ndeq bagus ini? Bagus. Kemudian dia mengatakan, "Wa qara'tu fikal Qur'an." Dan aku membaca Al-Quran ini karena engkau. Ya, laguq ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala dibentak, apa bahasa itu, semprak? Semprakne dengan ini. Allah mengatakan, "Qala kadzabta." Engkau bohong. Walakinnaka ta'allamtal ilma liyuqala alim. Ya. Wa qara'tal Qur'an liyuqala qari. Engkau mempelajari ilmu agar engkau dikatakan alim. Dan engkau menghafal Al-Quran agar engkau dikatakan qari. Faqad qil. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala taoqne dengan ini atene ye sede, ye sombong, ye riaq. Ya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, coba bayangkan, pegaweanne luar biasa bagusne, laguq karena araq dosa leq dalam atene. Apa dosane ino? Imma riya atau sum'ah atau ujub atau yang lain-lainnya, sehingga ilmune ino tidak bermanfaat. Ilmune tidak bermanfaat, Al-Quran siq hafalne ino juga tidak bermanfaat. Akibatne adalah fasuhiba faulqiya finnar. Teseret ya. Bahasa itu teseret apa? Teoros. Ya. Orosne ya. Biasane ite mun teoros ino, umene oros, laguq ini naene teoros, marangkun bembeq ino siq tegorok ino. Kemudian dilempar ke neraka. Ya, gara-gara araq dosa leq dalam atene. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Yadhharul Islam." Islam akan kuat nanti. Ya, kemudian pedagang-pedagang ini berlayar di laut. Islam gine jari kuat, ekonomine Islam akan kuat. Nah, setelah ini akan muncul orang-orang yaqra'unal Qur'an. Muncul manusia-manusia siq wah hafal Al-Quran. Ya, laguq karena ye pinter laloq, mungkin ye hafal laloq, atau mungkin suarane ye bagus laloq, sehingga muncul di dalam hatinya ada kesombongan, ada rasa ujub di dalam atine. Karena ye hafal laloq. Atau ye pinter laloq dalam ilmu Al-Quran, atau ye bagus laloq suarane dalam membaca Al-Quran, sehingga araq kesombongan leq dalam atene. Apa angkatne? "Man aqra'u minna, man a'lamu minna, man afqahu minna." Ya, siapa yang lebih pintar membaca dari kami? Siapa yang lebih alim dari kami? Siapa yang lebih mengerti dari kami? Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam beketoannya, "Afi ulaika khair?" Apakah manusia-manusia si maraq ini, si sombong maraq ini, ada kebaikan-kebaikannya? Sahabat ndeqn tanggung jawab ya. Sahabat mengatakan, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab ya, "Laisa fi ulaika khair." Manusia-manusia si maraq ini ndeq naraq kebagusanne sama sekali. "Ulaika hum waqudun nar." Mereka itu adalah kayu bakar api neraka. Ndeqne sekedar leq neraka, laguq gine jari kayu bakar api neraka. Padahal dia hafal Al-Quran. Araq ke ide hafal Al-Quran tini? Ndeq naraq ide hafal Al-Quran. Ya, kemudian alim tentang Al-Quran. Ya. Pinter baca Quran, suarane ye bagus baca Quran. Laguq karena ye pinter laloq ruane sehingga sombong leq dalam atene. Araq dosa leq dalam atene, kesombongan ini dosane. Akibatne apa jarine? Akibatne adalah ilmune ini tidak bermanfaat, justru ye tame neraka. Padahal seharusne gine tame sorga. Karena ilmune ini luar biasa. Apa ilmune? Dia menghafal Al-Quran. Ya, laguq ternyata ye sombong, araq dosa nyeboq leq dalam atene. Apa dosa si nyeboq ini? Kesombongan ini. Sehingga gara-gara dosa si nyeboq ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala piaqne ye jari kayu bakar api neraka. Ndeqne sekedar leq neraka, tapi jari kayu bakar api neraka. Nah, jari bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, pengaruh dosa ini luar biasa. Ya, apa pengaruhnya? Yang pertama, ilmu ente ndeq negir bermanfaat. Ya, gara-gara apa ini? Gara-gara dosana, imma dosa matana, atau dosa telingana, atau dosa elaqna, atau dosa umana, dosa naina, dan seterusnya. Ya, mungkin batur-batur tetene lueq ilmuna si ndeqne bermanfaat. Gara-gara apa? Gara-gara pengaruh nanggep bangket ini ndeqne man nyedi, ndeqne man bau bersih. Ya, ini kenyataan bapak-bapak. Jadi paranda begitu astagfirullah kena terhapus selapuqna. Ya. Tidak, tidak demikian. Ya, semakin ikhlas ida beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin ne becat, ne hapus dosane siq Allah Subhanahu wa taala. Laguq kurang ikhlas de, bekurang so becatne. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini pengaruh dosa. Ya. Jadi ndaq de gaweq dosa leq bulan ini. Ini adalah bulan yang mulia. Ida si demen naq mantu sinetron. Ida si demen mantu dangdut dan yang lain-lainnya. Film-film barat dan seterusnya. Ini adalah bulan mulia. Ya. Nengke seandainya araq dengan ngepel tini. Ya, merbotna atau petugas kebersihan di masjid ini. Ngepel ya. Sampai ne bersih masjid ini. Selong-selong ida tame ida kadu sandal dah. Kira-kira ngumbe ya pengepel ini? Dengan si nyapu ini ngumbe ke perasaan? Gedek ya tu ni gedek. Gedekna luar biasa. Kenapa? Karena gedek. Ya karena dengan wah lelah ngepel, wah lelah bersiangnya ida. Tame ida kadu sandal dah. Nah, Allah Subhanahu wa taala, ini adalah bulan yang mulia. Nengke bulan si mulia ini kita kotori dengan dosa. Sili ke ya Allah atau ndeqne sili? Sili ya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sehingga karena Allah Subhanahu wa taala sili, timaqne berembe-rembe lueq ilmunda ndeqne gin bermanfaat jarine. Nas'alullah salamah wal afiyah. Kemudian yang kedua, pengaruh dosa yang kedua, hirmanur rizq. Dengan si gaweq dosa, ndeqne gin mauq rezeki, ndeqne gin tesadeq rezeki siq Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya mengatakan, "Innal abda la yuhramur rizqa bi dzambin yusibuhu." Manusia ino ndeqne tesadeq rezeki siq Allah Subhanahu wa taala gara-gara dosa si gaweqne ino. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Nengke seandainya, masya Allah, araq baturte sukses ya. Apa-apa si taletne, masya Allah, bagus ya. Toko bukaqne bagus ya. Ya, usahane berkembang terus menerus. Hartane beromboq. Balene selekene bagus. Montorne selekene lueq. Laguq solat berjamaah jarang ya. Ya. Kadang-kadang subuh mauq ya solat berjamaah. Dohor ndeqne mauq. Asar ndeqne mauq. Maghrib mauq ya, isya ndeqne mauq. Ngaji ndeqne wah ngaji. Kira-kira ini rezeki yang berguna atau tidak berguna ini? Rezeki tidak berguna. Ini bukan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Laguq ini adalah azab Allah. Ndaq de paran azab Allah ino adalah nesadeq balende, nesadeq ite gempa bumi, nesadeq ite musibah. Tidak. Ya. Apabila ide gaweq dosa, Kemudian Allah ndeqne sade ide hidayah de jeraq lekan dose ino, ino azab. Ie nyiksaq ide siq Allah ino. Ndaq ke de paran Allah ie demen. Ya, ndaq de paran Allah ndeqne taoq ide. Ditaoq sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq manusia apabila araq dengan demen ie nungkulang sampe ne toaq, sampe ne mate, ndeqne man jeraq nungkulang. Masih doang ne demen nungkulang. Ya, ino adalah azab dari Allah. Ingat, ino azab Allah. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne sade ie taufik bertobat. Ino azab dari Allah. Dengan si demen peranakan kepeng. Ya, batur-batur te timaqne rajin ngaji, masih ne rajin peranakan kepeng endah. Ngaji rajin, peranakan kepeng rajin endah. Ya. Ino adalah azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena Allah menghalanginya untuk tobat. Ino azab. Ya. Kenapa kita mengatakan azab? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti gine bales si jemaq tunu leq akhirat. Amun ne sade ite musibah tine leq dunia, sedaqne balente, sedaqne awakte siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedaqne hartante, laguq dosente terhapus, ino bagus. Ya. Kuranginne siksaante leq akhirat. Mule gine siksa ite 100% siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq karena sadeqne ite musibah tine leq dunia, ya, sehingga siksaan Allah ini berkurang 100% menjadi 40% atau 20%. Bagus atau tidak ino? Bagus. Laguq amun sadeq ide bale tine leq dunia. Sadeqne ide montor bagus. Kemudian sadeqne ide kepeng si lueq sehingga bangkede hektaran. Laguq leq akhirat gine sadeq ide siksaan 100%. Mele ke ide? Ya. Pasti no tidak bisa tidak. Imma dikurangi di dunia, atau sama sekali tidak akan dikurangi. Ya. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, rezeki ino ndeqne sekedar kepeng aran rezeki. Ndeqne sekedar harta aran rezeki. Ketenangan ino rezeki. Ide mauq solat berjamaah, rajin ide solat berjamaah, tetep ide solat berjamaah, ino rezeki. Karena araq ribuan manusia ndeqne mauq taek masjid solat berjamaah. Ide ngaji, ya, ide ngaji sekedar sejam atau kurang lebih sejam, ino rezeki. Ya, kenapa? Karena timaq de ngerti, ndeq de ngerti, tetep doang ide ngantongin pahala. Laguq ndeq seno lueq-lueq. Laguq tetep ide mauq pahala daripada ide mauq dosa. Nangke tokol ide leq balende sambil de ngupi. Kemudian mantu ide sinetron. Mauq ide pahala? Dosa de gen mauq. Ya. Laguq lamun de ketiq dateng leq pengajian, ide tokol, timaq de ngantok, mauq ide pahala. Pahala apa? Pahala lekaq de ketiq. Kemudian pahala tokol de leq pengajian, ine mauq ide pahala timaqne sekediq. Ya. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, tokol de si semendaq leq pengajian ino, lekaq de lekan bale de sampe masjid, tipaq pengajian, ino akan berguna bagi de jemaq tunu leq kubur de. Araq manfaatne ketika ide turas lekan mate de lekan sugul lekan kubur de jemaq. Ini si araq gunane tunu ketika ide lekan leq Siratul Mustaqim. Ketika ne timbang ide jemaq, ini si berguna. Ya, laguq hasil de nanggep bangket. Araq ke manfaatne tunu leq kubur? Ndeq naraq. Ya. Hasil bangket de ndeq naraq. Kepeng de si lueq ino de gen nanti ie mate juga tidak. Maka tidak ada gunanya. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, rezeki ino tidak sekedar ne sade ide harta, ne sade ide kesuksesan, ne sade ide tanaq si guar, tidak. Ya. Ida ngaji, inu adalah pahala. Inu adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata Syekh, "وكما أن تقوى الله مجلبة للرزق، فترك التقوى مجلبة للفقر." Nah, perhatikan ini, bapak-bapak. Ketakwaan ino akan mendatangkan rezeki. Dosa akan mendatangkan kefakiran. Jari dengan si gaweq dosa ini, timaqna berembe-rembe lueq hartana, tetep perasaanna ye miskin. Ya, tetep perasaanna ndeqna cukup. Sehingga coba de gitaq, wah lueq hartana, laguq selesai salat subuh, assalamualaikum, assalamualaikum, ndeqna sempat zikir, langsung na sugul, kemudian langsung na meken. Ya, kemudian pira nuleq? Jam 6 atau jam setengah 6 baru nuleq, lekan peken atau lekan pegawean. Ya, mandi ya leq balena. Kemudian naik ke masjid. Setelah itu salat maghrib, kemudian pulang ke rumahnya. Mangan itu leq balena. Kemudian setelah itu selesai dia makan, naik salat isya, kemudian tulak ya malik, tidur dan seterusnya. Jemaq kelemaq baru na turas. Ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jifatun bil lail, himarun bin nahar. Manusia si maraq ini bangke di tengah kelem. Himar di siang hari. Ya. Kenapa dinamakan dia bangke? Karena ia lelah laloq begawean sehingga ndeqne sempat salat malam. Bangke. Araq ki bangke tini. Ya. Ya. Kan pada rere, te beketoan, sekedar te beketoan, araq ki bangke tini. Masya Allah. Bangke leq balen te berembe ke baisne nu. Araq bangke leq balen te. Kemudian bangke leq tengah kelem ya jari bangke. Kemudian Nabi mengatakan himaran bin nahar, keldai di siang hari. Keldai maksudnya ya kuat begawean. Ya, amun nambah lekan kelemaq sampai asar, sampai jam timaqne panas, timaqne ujan, kuat ya nambah. Ini kata Nabi himar, keldai. Karena keldai ini kuat begawean. Araq keldai tini. Ya. Mudah-mudahan ndaq terjadi keldai di siang hari, bangke di malam hari. Ba amun araq ide ngene tobat ke. Ndaq de sampai meninggal dunia tetep ide jadi keldai, tetep ide jadi bangke. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, orang yang meninggalkan ketakwaan, si girang gawe dosa, dosa ini akan mendatangkan kefakiran. Ndeq so maksudna ndeq naraq nekaken, ya fakir ndeq naraq nekaken. Maksudna ya fakir atena. Dengan amunna fakir atena, amunna miskin atena, timaqna bedue ratusan miliar tetepna jari miskin. Maraq si beruq ino, selesai salat subuh ndeq neman sempat zikir, langsung na berangkat. Ya, tiba kebonna, tiba bangketna, tiba peken dan yang lain-lainnya. Ya. Terus kembali nanti menjelang maghrib, terus maraq ino. Tidak cukup-cukup. Ya, jadi amun ndeqne cukup-cukup berarti ya tetep miskin dengan ini. Bedue ya kepeng 1 juta, melene 2 juta, bedue ya 2 juta, melene 3 juta, terus menerus seperti ini ya tetep miskin, ndeq nuah sugih-sugih. Meskipun bedue ya kepeng ratusan miliar, tetep negin miskin. Sampai kadang-kadang ngendeng-ngendeng ya leq tengaq langan. Padahal kepeng de lueq ino. Ngendeng-ngendeng ya leq tengaq langan. Taoq de siq ngendeng-ngendeng leq tengaq langan ino. Ya. Dengan-dengan siq masang fotone, ndeq kene ngendeng kepeng, ngendeng suare. Ya, ini orang miskin ini. Amun sugih ndeq mungkin kene ngendeng-ngendeng. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita ingatkan kembali bahwa dosa-dosa ini akan mendatangkan kemiskinan, kefakiran. Ya. Kemiskinan, kefakiran apa ino? Kemiskinan dan kefakiran leq atene. Jadi dengan siq maraq ini, pire-pire lueq hartane tetep dia tidak akan cukup. Gara-gara ie lelah mete harte sehingga lupaqne akhirat ino. Berembe ke cengene jemaq dengan siq maraq ini ketika ne mate dalam keadaan lupa kepada akhirat. Nas'alullah salamah wal afiyah. Kemudian yang ketiga, zulmatun yajiduha fi qalbihi. Dengan siq girang gaweq dose ini, ada kegelapan, ya, peteng atene. Angkaq dengan siq girang gaweq dose ini, becatne sili. Becatne putus asa. Ya, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan, "Inna lil hasanati dhiya'un." Dengan siq rajin gaweq pahala, gaweq ketaatan, dengan siq saleh, kesalehan ini, ya, pegawean-pegawean siq bagus, pegawean-pegawean siq teredaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, dhiya'un fil wajh, menjadikan mukanya ini bersinar, timaqne ndeq ganteng. Ya, bersinar mukane karena ketaatan ini. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Simahum fi wujuhihim." Ya, tanda-tanda kesalehan, tanda-tanda ketaatan itu ada di wajah mereka, meskipun mereka itu tidak ganteng, tidak tampan. Wa nuran fil qalb. Ya, ketaatan ini adalah nur, cahaya di dalam hati. Sehingga timaqne araq musibahne, timaqne beleq musibahne, tetepne sabar. Tetepne tahan musibah-musibah ino. Laguq dengan siq sede atene karena dosa-dosane, ketika ne mauq musibah, langsungne semateq diriqne. Ya, gantungne langsung diriqne. Gara-gara putus asa, ie peteng atene. Ya. Jadi, dengan siq peteng atene ino, amun ndeqne besapaan kance baturne, selama-lamanya ndeqne mele besapaan kance baturne. Nas'alullah salamah wal afiyah. Ini wah, santer siqne bedeng atene. Padahal baturne ino dateng, "Assalamualaikum," ndeqne balas salam dengan. Na'udzubillah. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fauqa thalath." Tidak halal. Tidak halal itu artinya apa? Haram. Tidak halal berarti haram. Tidak halal seorang muslim ndeqne sapaq baturne lebih dari 3 hari. Ya. Berarti sampai de mate. Ya, ide gaweq pegawean haram, ndeq de mele besapaan kance baturde, ndeq de mele besapaan kance tetanggande, sampai de mate, berarti ide mate dalam keadaan tidak mau meninggalkan dosa, berarti mate ndene su'ul khatimah ino. Ya, karena ide ndeq de mele jerang gaweq dosa ino. Ya. Batur mengatakan, "Assalamualaikum," dia tidak, oh, ndeq de mele balas salam. Na'udzubillah. Ini santer siq ini cenge atene sampai 3 hari tesadeq waktu siq Nabinte. Kenapa kata para ulama? Karena sadeq ya waktu telu jelo. Kenapa 3 hari dibatasi? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ya siq miaq manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala taoqne bahwa manusia ino amunne gedek, amunne sili, telu jelo gine telang rasa gedek, rasa sili no. Faham ide ini? Ha, sehingga tebatasin ya. Ndaqne lebih lekan telu jelo. Karena apabila telu jelo, wah telang ya rasa silinte, telang rasa gedekte. Faham ide ini? Nah, apabila araq manusia telu jelo ndeq neman telang, telu bulan ndeq neman telang, telu taun ndeq neman telang gedekne leq dalem atene ino, berarti dengan ino ye berek atene. Ye seda atene. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye siq miaq manusia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sandeqne waktu telu jelo. Tidak boleh lebih dari 3 hari. Kenapa? Karena telu jelo wah telang silinte ino. Gedekte sili telu jelo. Laguq amun telu jelo ndeq neman telang siline, ndeq neman telang gedekne, berarti dengan ini atene ino ye sede, ndeq ne bau teperiri. Amun telu jelo ndeq ne telang, empat jelo ndeq ne telang, timaqne telu taun, satak taun ndeq ne gen telang-telang gedekne ino. Karena atene ye sede dengan ini. Araq ke ide si sede atende? Ka. Ingat, ini bulan mulia. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang jelo Senin, bilang jelo Kemis, maafangne dosa-dosa hamba-hambane ini. Kecuali dengan si ndeqne besapaan kance baturne. Dengan si ndeqne besapaan kance baturne ino, Allah mengatakan kepada malaikat, "Ndaq juluq hapus dosane dengan dua manusia ini. Sampai ne saling apa? Sampai ne saling besapaq malik si dua ini. Tunda juluq. Sampai tenggelam matahari, ndeq neman pada mele besapaq, sehingga pada hari itu tidak jadi dihapus dosane." Datang lagi sampai jelo Kemis, jelo Kemis endah ngeno. Datang lagi pekan berikutnya seperti itu, bulan depan seperti itu, tahun depan seperti itu, sampai ne mate ndeq ne saling sapaq, berarti dengan ini ye sede atene. Sementara manusia si selamet tono leq akhirat si ngumbe no. Si bagus atene, laguq dengan ini ye sede atene, ye berek atene. Bagaimana dia akan bisa selamet tono? Ka, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, ingat, kematian ino ye datang secara tiba-tiba, mendadak. Ya, ndeq tetaoq piran tegin mate, mbe taoq tegin mate, ngumbe caran tegin mate. Tidak ada orang yang tahu. Nah, karena ndeq naraq ite pada naoq piran tegin mate, maka te berusaha adeq ne bagus caran te mate. Salah satu caranya ndaq te sampai mate dalam keadaan ndeq teman besapaan kance tetanggante, kance semetonte, kance baturte. Naudzubillah. Ye ngumbe ke arane dengan ini sampai telu jelo ndeq neman bagus atene, bahkan telu taun ndeq neman bagus atene. Masa ye berek lalo atene ini? Sehingga telu taun ndeq neman bagus doang, ndeq neman mele doang nyedi gedekne leq dalem atene ino. La haula wala quwwata illa billah. Kemudian, wa sa'atan fir rizqi. Ketaatan ini akan memperluas harta kita. Dengan si taat leq Allah, rezekine lueq gine jari. Lueq rezekine. Ya, ingat bapak-bapak, rezeki ino ndeqne sekedar harta rezeki. Lueq dengan ye lueq hartane laguq ye tetep miskin. Miskin apa? Miskin ate. Ya, tanaqne masya Allah puluhan hektar, laguq tetepne miskin. Balene bagus, montorne bagus, selapuqne bagus, laguq tetepne miskin. Araq dengan sejelo sekali ne mangan, laguq sugi ye. Apane sugi? Atene sugi. Timaqne sekali ne mangan, alhamdulillah, Allahumma lakal hamd. Ya, ini orang yang kaya, ini dengan sugi arane ini. Dengan si bedoe puluhan miliar, laguq tetep maraq angkun keldai di siang hari, bangke di malam hari, ino adalah orang miskin. Kemudian, wa mahabbatan wa quwwatan fil badani. Ya, ketaatan ini menjadikan badan kita kuat. Ya, amun tegawe ketaatan kuat awakte. Apa contohne, Bapak-bapak? Kereng tesampeang leq ide contohne ini. Lueq dengan, masya Allah, amun olahraga, main bulu tangkis pire set. Sanggup ne main bulu tangkis sampai sekian set. Set itu pire poinne? 21? 21. Ya, terus berapa set dalam satu permainan? Tiga set. Ya, tiga set itu kadang-kadang sampai 1 jam. Ya, kurang lebih 1 jam main. Main apa aranne ini? Main bulu tangkis, luar biasa hebatne. Laguq dateng tipaq masjid ndeqne mampu. Padahal masjid ie rapet leq julun balene, ndeqne kawal lekaq tipaq masjid. Kah, himar apa ndeq aranne ini? Himar ini aranne ini. Kah, sangi lueq rune himar tini ini. Ha? Mudah-mudahan ndeq araq himar tini. Nah, jadi Bapak-bapak, sementara dengan toaq-toaq, dengan toaq-toaq ini ndeqne mampu main bulu tangkis. Ya, laguq masya Allah, ndeqman azan, ndeqman mulai wah tame leq masjid, tokol leq masjid nganti azan. Sementara ie siq main telu sampai telu set atau enam set main bulu tangkis, ndeqne mampu, ndeqne kawan ning masjid, padahal sekedar pire meter? 50 meter lekan balene. Tidak mampu dia. Ini himar aranne ini. Ya. Nas'alullah salamah wal afiyah. Jelas ini? Kemudian kata Abdullah ibn Abbas, "Wa mahabbatan fi qulubil khalq." Orang yang mengerjakan ketaatan dicintai sama semua orang. Ya, oleh karena itu, Bapak-bapak, apabila syekh-syekh ini dateng lekan luar negeri, demen ite tokol kance syekh-syekh ini. Kenapa? Karena ucapan ini bagus, bicaranya bagus. Laguq dengan siq demen nipu, araq dengan demen leq ie? Ndeq naraq. Dengan siq demen nangkep bangket, araq dengan demen leq ie? Ndeq naraq. Dengan siq gawe Cina buta inu, araq dengan demen leq ie? Tidak ada. Ya, jadi orang yang mengerjakan ketaatan, manusia-manusia akan senang kepadanya. Laguq dengan siq gawe dosa, ndeq naraq dengan demen leq ie. Ya. Semoga apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.